¡Wow! ¡Qué bonito el sonido de las aves en su idioma! Oye, de verdad que suenan preciosas. Me pregunto qué estarán hablando esas aves. Tú lo que eres es un pajarraco irrespetuoso. ¡Pajarraco yo! Ajá. ¡No! ¡Ay! Sí. ¿Sabes qué? Yo no voy a perder mi tiempo hablando con una cacatúa. ¿Cacatúa yo? Sí, señor. Ninguna cacatúa, atrevido. Cacatúa, hombre, es una cacatúa. Qué lindo cielo, de verdad. Sí, todo parece indicar que será un gran día. Tierra tu pico. Ay, Tierra. Esta es la Avenida Nacional.